Tere tulemast kõigile kuulajatele ja vaatajatele. Mul on hea meel, et tänase teema vastu on nii palju huvilisi ja tänane teema ongi moodne ühiskond ja rohepööre. Ja ehk siis küsimärgiga, et arutleme, et kas ja kuidas on see võimalik. Ja täna on mul hea meel siin tervitada Kaarel Otsa, kes on Tallinn Nasdaq börsijuht. Ja mina olen Kaisa Hansen, mina töötan Tehnikaülikoolis uusettevõtluse juhina. Ja tegelikult olen juba 10 aastat tegutsenud rohe- ja ringmajanduse teemadega ja mul on väga hea meel, et vaikselt see teema järjest võtab hoogu juurde ja nüüd kuuleme rohepöörde sõna juba iga päev ka massimeedias, mis on väga positiivne. Aga pikka juttu ei teegi, annan kohe sõna Kaarile üle. Palun! Ja aitäh, Kaisa! Ja rõõm näha! No muidugi ei näe teid, aga teie vähemalt näete mind. Arutame umbes tunnikese jooksul, mis on moodne ühiskond, mis on rohepööre ja kas on kaks asja käivad kokku, kas nad peaksid käima kokku või mis sellest üldse arvata. Aga hakkame kerima. David Attenborough, tänaseks vist on 95-aastane, tuntud saategija, loodussaadete siis. Ja ilmselt veetnud kogu elu või vähemalt suure osa oma elust looduses. Ta on öelnud niimoodi, et kui inimesed peaksid üleöö juhtumise kaduma, siis tõenäoliselt oleks maakeral sellest isegi parem. Mul üks kolleeg ütles selle peale, et võta see probably ära ja see on täise tõene lause. Ja miks ta seda ütleb? Ma olen mitut tema saadet vaadanud ja panin mõned sellised asjad, mida ta seal rääkis järgmisele kahele slaidile. 3/4 maast on tänaseks ümber kujundatud sellepärast, et toita meid. Vihmametsad on veel mitte kõik õnneks, aga neid võetakse kiires tempos maha ja nende asemele külvatakse või istutatakse palmid, need nimetakse palmipõldudeks, mille jaoks sellepärast, et suur nõudlus on palmi õli järgi. Umbes kolmandik mullastikust, mitte ainult sellest mullastikust, mis on siis vihmametsadal, aga kogu mullastikust on kas juba hävinenud või hävinemaas. Mage vesi on kadumas. Mis see kõik endaga kaasa toob, on see, et toidu tootmine väheneb, kuna toitu ei ole siis seda head mullastiku ja seda toodetakse tööstuslikul meetodil. Üle väetades reeglina, sellepärast, et inimesi on aina rohkem ja rohkem ja rohkem, kelle seda toitu on vaja kasvatada. Samal ajal erinevad uuringud näitavad erinevat moodi. Mina kuulsin alles hiljuti, et sellest toite väärtusest, mis kunagi on olnud toitainetel, on järgi jäänud 1/3. Ehk et me sööme küll sisse mingit staffi rohkem, aga kätte saame sealt vitamiine, mineraale palju vähem. Ja see juures väidetavalt, ma ei tea, kas on õige või vähe või vale, aga umbes 40% toidust, mis toodetakse, läheb raisku. Ja samas on mingites maakera siis piirkondades näljahäda. Ehk et me näeme, et see jaotus ei ole kaugeltki ühtlane. Vaatame edasi. Umbes 50 aastaga on kadunud üle poolte loomaliikidest. Ja 90% kaladest 100 aastaga. Ehk et varsti me oleme olukorras, kus ookeanides ongi plastik, maskid ja igasugune hollus, mis siis inimesed sinna on loopinud, aga elusolendeid ei pruugi olla. Ja võiks küsida, et aga mis siis on, et ikka ju mingid loomaliigid surevad välja, et mammuteid ka täna enam pole ja dinosauruseid. Aga konks on selles, et see välja suremine on 100 korda kiirem, kui on normaalne evolutsioon. Ja nüüd kui me mõtleme, et 2/3 sellest toidusaagist, mida me kasvatame, sõltub
sellest, et putukad tolmleksid. Ehk et mesilastega võrreldes ma väidan, et inimene on lõpmatult tühine olevus. Aga mida me ka teame, lisaks nüüd sellele või nendele faktidele, mis on kahtlemata kurvad, on see, et ega nõudlus siis maakera loodusvaradele või ressurssidele kuhugi ei ole kadunud, et vastu pidi, et see kasvab. Nõudlus kasvab, elurikkus kahaneb, mis sellest välja tuleb, ma ei tea, aga vähemalt midagi head küll ei tuleks tulla. Ja ma otsisin mõned pildid lihtsalt interneti avarustest. See vasakpoolne üleval näitab siis palmipõlde, et umbes niimoodi neid siis istutatakse vihmametsade asemele. Siis on selline klassikaline pilt, ma arvan, kõik on sellised näinud kuskil. Hea kui noh kodurannas pole, aga mujale, eks ole, sobib träni ja träni maha visata küll. Siis see, kui vihmametsad, üldse metsad võetakse maha, see ajab palju loomi nendest välja. Nende loomulikust elukeskkonnas siis. Ja sellel pildil on kilpkonna on veel sellistes mingisugustes võrkudes. Ma arvan, et kui me räägiksime seda juttu, no ma ei tea, 10 aasta pärast, siis oleks need pilte, kus nad siis maskide sees peavad elama. Ja võibolla ei olegi midagi hullu sellest. Et kui me mõtleme sellist ulme filmide peale, mille tegevus toimub kuskil tulevikus, siis ega seal polegi puid. Et seal ongi, kõik on tehis, elektriautod või isegi sellised, mis lendavad surinal ringi, no mõtlen näiteks Matrixi peale. Ja ma arvan, et inimene saakski hakkama sellises tehis maailmas, aga ma ei ole kindel, kui kaua ja mis elus üldse on. Ja siis düstoopia on siis utoopia vastandeks. Noh, selline ta umbes on. Ja see kommentaar on, ma leidsin selle Facebookist. Keegi jagas seda sellisel kujul, aga ma ei tea, kes. Niimoodi, et kui keegi teab, siis tervitage seda. Ma arvan, et see soovib kirjeldama seda praegu räägitud väga hästi. Et inimene on jõudnud nii kaugele, et ei oska toituda, ei oska toitu kasvatada, ei oska seista enda eest, ei oska energiat tarbida, ei oska arvestada ümbritsevaga teiste eluvormidega, loodusega, mitte midagi ta ei oska. Aga ta on siis noh, oma arengult siis kõige kaugemale jõudnud. Et mis mina võiks öelda selle peal on see, et vaatamata sellistele tehnoloogilistele saavutustele, ei ole inimene ühte asja ikkagi välja mõelnud, et mis moodi on võimalik kõigele elusale panna hinna silti külge ja mis moodi on võimalik selle tehnoloogiaga loodust juhtida. Aga nüüd me saame teada, et tegelikult ei olegi see areng olnud nii positiivne inimese seisukohas samuti. Ehk et selline tehnoloogiline võimekus või areng on muutnud meid, nagu sellelt pildid näeme, selliseks me oleme ikkagi inimesed veel, aga me oleme muutunud nõrgemaks. Nii vaimselt, kui ma väidan ka füüsiliselt. Üks hiljutine uuring ütleb, et emotsionaalne intelligentsus on langustrendis. Suuresti tänu, mitte tänu, vaid suuresti tehnoloogia tõttu. Võibolla siis ka tehnoloogia sõltuvuse tõttu. Et enesekontroll, heaolu, suhted teistega, see on langustrendis. Kõrvalt, kui me vaatame, kui palju raha kulub haige kassa eelarvest selliste haiguste raviks, mis on tegelikult ennetatavad. See on siis 4/5, ehk et 80-20 Pareto töötab siin väga hästi ja see on haigekassa enda info. Ehk et kui nüüd ka viimastel kuudel on eriti kuulda olnud sellist juttu, et noh, mõned inimesed peaksid või võiksid oma ravi eest ise maksta. No teate küll, keda ma silmast pean. Huvitav, et nendel või selliste ideedega
väljatulijatel ei tule see sama mõte pähe, et äkki siis see 4/5 raha võiks samuti olla nende ennetatavate haiguste, põdejate või ravivajajate enda maksta. Aga see on teine teema juba. Ehk et me elame kauem, aga tervene elatud aastad lühenevad. Ja aastas 2045 peaks olema veerand maakerast ülekaaluline. On see positiivne trend? Ma pakun, et mitte. Nüüd selle Gregory Batesoni siis tsitaadi eest ma tahan tänada Hardo Pajulat. Ma ei tea, võib-olla Hardo või Kaie vaatavad meid, siis tervitan. Hardo kirjutas siis viimase tähenduse teejuhtide juhtkirja ja kasutas muulgas siis seda tsitaati. Ja ma arvan, see läheb väga hästi kokku sellise teemaga, kuidas inimene on just kui otsustanud, et ta on kõrgemal sellest loodusest. Et ta on eraldi seisev. Ja Gregory Bateson ütleb niimoodi, et kui te asetate Jumala loodusest välja poole ja arvate, et te olete loodud tema näo järgi, siis on loogiline järeldada, et te olete ümbritsevast maailmast põhimõtteliselt erinev. Kui te lisaks sellele kuulutate enda omaks kogu teadvuse, siis muutub ülejäänud maailm kogemisvõimetuks. Suhted loodusega ei vääri meie moraalset ega eetilist tähelepanu, kogu keskkond on nüüd eksploateerimiseks. Kui teie suhe looduses on selline ja te käitute, kasutate kõrge tasemelist tehnoloogiat, on teie elulootus sama suur kui lumepallil põrgus. Ja Hardo Pajula kirjutab hästi, et meditsiinikriis meil juba on, et lumepall higistab kõvasti. Majanduskriisist täna kõva häälega keegi midagi ei räägi. Aga ma olen selle mõttega väga-väga päri. See graafik näitab alates 50-ndates, kuidas on maailmas rahvaarv muutunud. Kuskil 50-ndatest hakkas ta kiiremini tõusma ja praegused projektsioonid ütlevad, et ta peaks tõusma kuskil 11 miljardi peale, enne kui ta hakkab kahanema. 50-ndad, 60-ndad on selle poolest tähelepanuväärsed. Et seda nimetatakse tarbimisühiskonna kuldajastuks. Ja kui te googeldate, mis asi on tarbimisühiskond, siis seal on erinevaid selgitusi, aga üks on selline, et see on selline ühiskond, mis tarbib rohkem, kui ta vajab. Ta tarbib üle oma võimete ja seda siis tõukab tagant masspropaganda, reklaamitööstus. Ja siis ka toodetakse seetõttu rohkem, kui tegelikult inimesed tarbida jõuavad. Et buy more stuff. Ja ma arvan, see on tähelepanu väärne rääkida seda täna, kui terve see nädal juba on saanud potsatanud siis meilikasti siis musta reede pakkumisi. Ja muuses sellisest pidevast tarbimisest ja tarbimisühiskonnast räägib ka üks väga hea düstoopia raamat. See on see Aldous Huxley Brave New World. Kes pole lugenud, kindlasti soovitan, see on kirjutatud varsti pea 100 aastat tagasi. Ja seal oli siis, ma hakkan teile seda ümber jutustama, aga mis oli siis maailma kontrollerite, niimoodi nimetati siis neid, kes valitsesid maailma, mida siis kontrollerid tegid, et inimesed oleksid, et ei hakkaks mõtlema liiga palju oma peaga. Esiteks nad pidid olema hästi hõivatud kogu aeg, mingisuguste tegevustega. Ja siis, kui ikkagi tuli kass peale, siis anti neile selline tablett, mis oli Sooma. Ja siis Sooma pühkis kõik mured ära. Nüüd üks teine graafik, mida ma ise olen näidanud korduvalt ja mida ma olen näinud konverentsidel väga tihti, on selline. Ja see näitab siis CO2 emissioone ja mis moodi need on hakanud ajas liikuma. Te näete, et see tõus on alanud umbes samal ajal, kui algas siis selline kiirem rahvastiku juurdekasv, ehk et 50-ndatel, 60-ndatel. Ja kui te nüüd vaatate neid alumisi värve, siis tegelikult nad on kõik mõnda aega olnud juba langustrendis.
Ja samas need ülemised, Hiina, India, on olnud kasvutrendis. Nüüd sellest oleks teha, tegelikult oleks väär teha selline järeldus, et Euroopa ja näiteks Ameerika on oma tootmise kuidagi nii efektiivseks timminud, et see saastab vähem. Seal mingisugune tõde võib kindlasti olla, aga pigem on see tootmine viidud päris suures osas siis nendesse riikidesse, kus see heide on suurem. Ja siis selliseid küsimusi on palju erinevad arvajad küsinud, et ma küsiks seda teie käest, et mis see plaan on siis? Et kas meil peab olema jätkusuutlik kasv, kas meil peab olema kliima ja või süsiniku neutraalne kasv ja kas see kasv peab siis olema sama kiire? Sellepärast, et kui see kasvu või kui kasvu pole või ta on aeglane, siis ei ole võimalik ju enam sellist majandusmudelit käitada. Et meil majandus sõltub ammu juba tegelikult sellest, kui palju ostetakse. Ja see mis moodi see selline see masspropaganda ja see tarbimisühiskond on meid toonud siia, kus me täna oleme. See on, ma ausalt öeldes, minul ei ole vastus sellele, et mis moodi seda nüüd muuta. Ma ei ütle isegi üleöö, aga kas või mõne aastaga. Rääkides CO2-st, siis võtame teistpidi. Rääkides kliimamuutustest, räägitakse CO2-st. Ja väga tihti ei räägita mitte millestki muust. Ja see pilt minu mõelest näitab väga hästi seda, mis toimub. Ja seda nimetatakse siis selliseks süsiniku tunnel nägemiseks. Et ma ei näe mitte midagi. Ma näen ainult seda ühte, kuhu ma vaatan. Noh, meil on 2 aastat, me oleme näinud ainult ühte haigust, ainult ühte viirust. Mitte midagi muud me ei näe. Sama hästi võiks panna sinna COVID tunnel vision ja igasugused muud hädad ja probleemid on lihtsalt silma alt ära. Ma arvan nii, et kliimamuutus, muuses ennem kui ma seda ütlen, kas te mäletate, et mõned aastat tagasi ei kasutatud siis rääkides CO2-st sellist terminit nagu kliimamuutus. Räägiti globaalne soojenemine. Ja siis mingil hetkel seda muudeti. Ja globaalne soojenemine muutus kliimamuutuseks. Globaalsest soojenemist rääkides ja ka kliimamuutusest rääkides väga tihti nii poliitikud kui igasugused muud arvajad jõuavad selleni, et temperatuuri tõus nii ja nii mitme kraadi võrra on väga ohtlik. Inimene on selle põhjustanud ja maakera hävinud selle tõttu. Et ma ei hakka oma arvamust siin avaldama. Ma ei ole selles lihtsalt veendunud ja ma ei ole kindel selles. Et kas see on kõik inimese tekitatud? Ma pean silmas temperatuuri tõusu. Küll aga see, mida ma just varem olen teile rääkinud. Kes see muu seda põhjustab kui mitte inimene? Kes võtab neid metsasid maha, kes reostab ookeane, hävitab loomaliike. Et kliimamuutusest rääkides ei tohiks tõmmata võrdusmärki temperatuuriga. Et see on palju laiem teema. Kui me ei arvesta maakasutuse, looduse, kõikide teiste aspektidega, siis me ei saa elu sees täit pilti. Aga miks on niimoodi, et valitakse selline tunnel nägemine? Üks vastus on siin. See on jah, minister ja geniaalne seriaal, kus siis Sir Humphrey ütles, et midagi peab tegema. Et rahvas ootaks. Midagi peab tegema. See on midagi. Järelikult me teeme seda. Ja ma ei taha nüüd liiga teha kellelegi, aga mulle tundub, et CO2-st rääkides see on umbes selline mõtlemine. Midagi peab tegema. CO2 on midagi. Teeme seda. Või võtame teise, mille keskel me oleme elanud 2 aastat. Kuidas me oleme jõudnud siia, kus meil on vaktsiinipassid, mis nakkusohutust ei tõesta. Meil on maskid. Meile siia maani ei suudeta leida ühtegi sellist tõsiselt võetavad uuringut, et nad antud viiruse või üldse viiruste vastu töötaksid.
ma arvan, et samuti, et inimesed tulid kokku, et midagi peab tegema. Rahvas nõuab. Mask on midagi, teeme seda. Pass on midagi, teeme seda. Aga räägime natuke need CO2-st, sest sellest räägitakse ikkagi nii palju. Üks selline hea sait on Information is Beautiful. See on igasuguseid selliseid huvitavaid kokkuvõtteid. Ma ei oska teile selgitada, mis moodi need protsendid siin on leitud. No näiteks deforestation on siis metsade maha võtmine, kuidas saadakse, et see moodustab 2,2% siis kogu heidetest. Et kas see tähendab ainult selle maha võtmisega seotud heidet või ka see, et see mets enam ei seo CO2. Ma seda ei tea, aga ta annab sellise päris hea vaate, et kui palju mingid sektorid siis kogu sellest CO2 potist moodustavad. Me näeme, et autod ja üldse maismaa transport on siis 11,9%. Kindlasti olete näinud seda pilti, kus maailma liidrid ja miljardereid käisid kliimakonverentsil ja siis kõik oma eralennukitega sealt lahkusid. Et selle järgi siis lennundus on umbes 2% CO2-st. No mis siis, eks? Nüüd vasakpoolne tulp, need on Euroopa kõige suuremad CO2 siis emiteerijad. Nagu te näete, need on elektrijaamad, mis töötavad söeelektrijaamad. Esimene on Poola oma ja teised kõik on Saksamaa omad. Siis on sinna vahele sekka üks suur laeva transportifirma ja Ryanair. Nüüd parempoolsel pildil on 20 ettevõtet, mis toodavad globaalselt kolmandiku kogu CO2-st. Et tegelikult see info on teada, kui on vaja just selle tunneli järgi vaadata ainult CO2, tegelikult on teada, kus kohas seda õhku paiskub. Aga rohkem räägitakse sellest, mida inimesed saaksid teha, mida saaksime teha sina ja mina. Ja siis on tehtud see sama Information is Beautiful slaidil üks selline päris kena pilt. Loobu autost, lenda vähem, osta siis või tarbi taastuvenergiat ja nii edasi ja nii edasi. Kui te vaatate seal paremal teljel, on näha siis, et kui palju tarbitakse, teisi sõnu siis ka emiteeritakse CO2 erinevates regioonides. Ameerika Ühendriikides on see emissioon ühe inimese kohta 16 tonni. Tuleme vaatame alla sinisega, mis on maailma keskmine täna. On ümmarguselt 5. Üle kolme korra vähem siis. Ja mis on seatud eesmärgiks 30 aasta pärast, on 2. Kuidas sinna ainult nüüd eraisikute käitumisharjumusi muutes jõuda, miljoni dollari küsimus. Aga paneb minu meelest asju päris hästi perspektiivi. No näiteks see lugu, et räägitakse, et inimesi peaks olema üldse maakera peal vähem. Et siis oleks hea edasi tarbida. Et ma arvan, et seda peaks üldse mõtlemagi nii pidi. Et küsimus olla selles, või ei tohiks olla selles, et kui palju inimesi elab maakeral, vaid selles, kui palju nad tarbivad ja mida ja kuidas. Selle eelmise jutu kokkuvõtteks, miks on oluline, et kui me räägime kliimamuutusest, et me ei tõmbaks sinna võrdusmärki ainult temperatuuriga ja ainult CO2-ga. See, mida on tehtud maakeral, erinevate ettevõtete, inimesed on ettevõtete taga, poolt metsad maha, ookeanid on muutunud selliseks happeliseks, turba alad. Miks see on oluline? Need on looduslikud CO2 sidujad. Eks ju? Nii maapind,
kui ookean, kui metsad, see on kõik, üks nimetatakse süsiniku ringluseks. Ja kui isegi see ringlus sisuliselt katitakse ära või võetakse sealt tükid välja, no siis on küll ma arvan isegi naiivne loot, et kui me nüüd räägime, et me siin ostame endale hübriidautod ja lendame vähem ja samal ajal laseme aga kirvel käia, et see kuidagigi positiivselt inimkonna jaoks lõpeb. Te võid ise lugeda selle ringluse kohta pikemalt. Et kui palju siin on tegelikult sellist, millega loodus saaks ise väga hästi hakkama, kui inimene ei segaks. Ja ma tean, et Rohetiiger on kasutanud seda diagrammi. See tuleneb Kate Raworthi väga heast raamatust Donut Economics, ehk sõõriku majandus. Ja tema siis jõuab sellisele järeldusele, et see sõõrik, kui te näete selle rohelise seal keskel, et see on see, kus inimestel oleks hea turvaline elada, niimoodi, et seal sisemises on siis see, mida inimestel vaja. Tervis, maja, võrdsus, toit, rahu ja nii edasi. Õigus meelt avaldada, töö. Ja väljaspool nüüd on see, et selle poole pürgides, et me ei teeks liiga sellele kohale, kus me elame. Et me ei saastaks, et me ei hävitaks elusloodust ja nii edasi. Et ma arvan, see on selline väga hea viis mõelda. Ja te näete, et siin ei ole keskendutud nüüd ainult CO2-le või mingisugusele kahe kraadisele temperatuuride usule. Muuses ma nägin ühte videot, kus argumenteeris üks, ma ei tea, majandusteadlane või ta küsis, et kui see on nii kindel, et temperatuur tõuseb, et siis sellega peaks olema ju võimalik välja arvutada, et kui palju tõuseb veetase. Ja kuidas on võimalik, et pangad annavad laene arendusteks sellistesse piirkondadesse, mis peaksid olema vee all väga kiiresti, kui need ennustused täide lähevad. Aga jah, nüüd selline diagramm, arvan, on päris hea viis natukene lahti raputada ennast sellest ainult CO2 tunnel nägemisest. See ei puutu loomulikult ainult sellesse valdkonda, see on igas valdkonnas niimoodi. Ühesõnaga, ma ei tea, kas te olete nõus või ei ole, aga probleem just kui on. Inimene hävitab maad ja ta hävitab ise ennast. Oma tervis läheb samuti kehvemaks. Millised on lahendused? Ja miks on niimoodi, et need lahendused, vähemalt nad ei paista, et nad oleksid väga üksmeelsed. Mis inimene teeb? Kuulutab sõja. No kas see on ajaloos midagi head tähendanud? Need on võetud lihtsalt mõned pealkirjad meediast. Veel sõdasid, mis on inimene algatanud. Võtame esimene. See on sõda, mis peaks lõpetama kõik sõjad. See oli esimene maailmasõda. See oli järgnes teine maailmasõda, mis oli palju verisem. Kas sõjad lõppesid teise maailmasõjaga? No ei lõppenud. 70-ndatel kuulutati sõda narkootikumidele. Kuidas sellega läheb praegu? Maailmas tarbitakse rohkem narkootikumi kui kunagi varem. Ja neid inimesi, kes tarbib narkootikume, on rohkem kui kunagi varem. Terrorismiga täpselt sama. Ja loomulikult COVID. Eestiski on öeldud, et me oleme sõja olukorras. Kas siit või kas või sellelt eelmiselt slaidilt te leiate ühe? Või isegi kui siin slaidil ei ole, aga kas teil tuleb pähe üks sõda, kust on väljunud üks kindel võitja? Võibolla isegi kui võitja on ajaloost teades, siis sellega on kaasnenud väga palju kannatust mõlemale poolele ja tihti mitte ainult
nendele pooltele siis, kes omavahel sõdivad, aga laiaulatuslikult. Ega siiamaani inimene oma nende sõjapidamistega ei ole, noh, ei ole väga head tööd teinud. Aga see, et millise järjekindlusega üritatakse selliseid keerulisi probleeme sõja välja kuulutamisega lahendada, on, noh, mind paneb see imestama. Orwell kirjutas 1984 järjekordne suurepärane düstoopia raamat, muuses nii Brave New World kui 1984. Kui niimoodi edasi läheb, nagu praegu läheb, siis varsti saaks nendest vändata mitte filmi, aga dokumentaalfilmi. Et see, kuhu me oleme liikumas, on väga sarnane sellele, millest kirjutas Orwell teise maailmasõja või peale teist maailmasõda ja Aldous Huxley 100 aastat tagasi. Ma arvan, me ei taha sinna minna. Aga Orwelli raamatus oli kogu aeg sõda. Seal oli kolm Okeaania, Euraasia ja ma mäletan, mis see kolmas oli, kes oma vahel olid kogu aeg sõjas. Ja ei olnud üldse oluline, et kas see sõda nagu päriselt toimub. Et lihtsalt selle sõja välja kuulutamisega oli võimalik saada inimestelt õigused ära. Ja sisuliselt pidada seda sõda noh, nii kaua, kui torust tuleb. Ja see on siis sellest 1984 on see siis. Ja kolm sellist sloganit, mis olid siis, et sõda on rahu, vabadus on orjus ja teadmatus on jõud või tugevus. Ma ei mäleta, kuidas see oli eesti keeles. Ja ma arvan, et see natukene põhjustab ka seda, miks täna esiteks ei räägita täpselt kliimaprobleemidest. Räägitakse kuidagi väga, väga, väga just sellise tunnel nägemisega. On see, et 2 aastat on tegelikult kultiveeritud sellist liikumist selles suunas, millest Orwell kirjutas. Ja ma arvan, väga paljud lihtsalt ei suuda tõsiselt võtta enam seda, mida räägitakse. Rohepööre. Mis see on? Ma arvan, kui ma küsiks teilt, ma saaks umbes nii palju erinevaid vastuseid, kui teid on. Kuidas ma proovin seda lahendada? Vaatame, mida ütleb selle kohta Euroopa Komisjon. Euroopa roheline kokkuleppe on siht saada esimeseks kliimaneutraalseks maailma jaoks. Ja vaadake nüüd neid bullet pointe seal. Et 30 aasta pärast puuduks kasvuhoonegaaside netoheide. Seda võib tõlkida niimoodi, see netoheide, et sinul sa viid oma kasvuhoonegaaside, mis jällegi väga tihti on võrdsustatud CO2-ga, sa viid selle heite nii väikseks või madalaks kui võimalik. Aga kõik saavad ju aru, et sa ei saa seda ju viia nulli. Ja siis on selline moodne sõna, on offsetimine. Offsetimine ja eesti keeles vist on korvamine, on mida kasutatakse, et siis sa võtad need heitmed, mida sa ei suuda ise vähendada. Ja siis sa viid need kuskil mujale. Et mõtleme, et kas, mis on selles uudset. Et kui ma nüüd ei eksi, siis maakera on ümmargune. Et sa võid viia oma backyardist või oma aiast need asjad ära, aga nad ei kao kuhugi. Ma ei hakka kommenteerima, et kas see siht saada just maailma esimeseks on see, mille poole pürgida, võib-olla on. Punkt 2. Majanduskasv peab olema lahutatud ressursikasutusest. Ja punkt 3. Mitte kedagi ega ühtki piirkonda ei jääta kõrvale. Loeme uuesti. Mitte kedagi ega ühtki piirkonda ei jääta kõrvale. No kuidas küll on võimalik selline asi ära teha? Võib-olla ma ei oska seda ette kujutada lihtsalt. Aga see tundub väga selline kuidagi sotsialistlik ja loosungulik. Aga vaatame, mis siis samal ajal meediast on näha. Euroopa tähvardavad talvel suured elektrikatkestused.
kuidas see vanasõna oligi, et ära sülita kaevu enne, kui uus pole valmis. Et me liigume, meil on plaan, me tahame olla maailma esimene, me tahame, et kedagi jätta kõrvale, kõik oleks ühes paadis. Ja samal ajal, meil on elektrikatkestused. Kes selle kõik kinni maksab, ma tahaks küsida? Mis te arvate? Kas need ettevõtted, mida ma ennem näitasin, kas need sektorid, mis on no siis suurimad saastajad? Olete vaadanud elektriarveid viimati? Et ma arvan, see on nüüd teine põhjus, miks on väga raske või miks on tekkinud selline teatud vastasseis. Selliste, ma arvan, mõneti õilsate eesmärkide ja pragmaatilise suhtumise vahel. Et ei saada hästi aru, et kuhu on nii kiire ja miks ei ole tehtud mingisuguseid samme, miks ei ole astutud mingid samme varem. Kui me teame, et meil on vaja 30 aasta pärast, see 30 aastat on selline oluline tärmin, et aastas 2050 peab olema siis kliimaneutraalne kõik. Euroopas on vaja üle 2 korda rohkem elektrivõimsust. Mäletate, Euroopa tähvardavad juba sel talvel elektrikatkestused. Kes on keelanud tegeleda alternatiivsete võimalustega varem? Ma ei kujuta ette, et üks ettevõte, võtame kas või indiviidi tasemel, oletame, et mul on kodus on õliküttel maja. Ja siis ma otsustan, et loomulikult see saastab rohkem ja ma lähen üle näiteks maaküttele. Võtan selle õlikütte tagant ära, no näiteks tänasel päeval. Ja siis hakkan uurima, et kus kohas saada maasoojuspump, kes selle paigaldaks. No ja võibolla, ma ei tea, jaanuari kuuks paigaldatakse see ära. Et see ei tundu mõistlik ju. Aga vaadates seda, mis moodi lähenetakse praegu sellele kriisile, ma pean silmas kliimakriisi, siis just niimoodi see kuidagi tundub mulle. See oli siis elektri vajadus või nõudlus 30 aasta pärast. Ja see on see, kui palju see maksma läheb. 28 triljonit. Teades selliseid pikki plaane, no isegi väga keeruline on ettevõtjal prognoosida 3-5 aastast eelarvet. Ehk me võime olla nagu päris kindlad, et see 28 triljonit, see läheb suuremaks see number. Ja milleks seda kasutatakse, et muuta sisuliselt seda, mis moodi me täna elektrit toodame. Ja loomulikult paljuks muuks, aga see on selline natukene hoomamatu isegi number, peaaegu 30 triljonit. Ja Der Spiegel hiljuti avaldus ühe päris kifti loo. Ma soovitan see, kui huvi pakub, googeldega välja. Et siis puhta energia mustad sources on siis. Ühesõnaga, et seda puhast energiat saadakse mustalt. Ja ma ei pea silmas alt õlma makstes. Et vaadake nüüd neid maavarasid. Vask, nikkel, liitium, koobalt, haruldased muldmetallid. Kui palju neid on vaja rohkem? Kui palju neid on siis eelmisel aastal kasutatud? Esimene on elektriautode akkudeks. Vaadake kasvu 10 aasta pärast ja 20 aasta pärast. Elektrivõrkudele ja elektritootmiseks. Kus kohas see tuleb? Noh, me võiks öelda, et pole probleem, et Eestis vaske pole, et meil ei ole võimalik midagi ära rikkuda looduses. Kõik teavad tegelikult, et neid riike on võrdlemisi vähe, kus kohas neid kaevandatakse. Kujutage ette, mis paugu see paneb. Omakorda siis maakerale, ressurssidele, maakasutusele, millest me rääkisime varem. Ja paar huvitavat fakti, et ühe akku valmistamiseks, elektriauto akku valmistamiseks, antud siin on loodud Tesla siis, selleks saaks teha
10 000 telefoni, selle liitiumi kogusega siis, mis läheb ühe akku kasutamiseks, eks teha 10 000 mobiiltelefoni. Või teine, et 67 tonni vaske kulub ühe tuuliku tegemiseks. Et mis ma valisin need kaks, see on see, et aga sinna me ju liigume. Et need suured summad, see suur plaan on ju paljuski sellest kinni. Inimesed sõitsid elektriautodega ja elektri tootmine muutuks. Aga teeme ju trikki. Ma arvan, osad teist kindlasti on seda trikki juba näinud, võib-olla isegi proovinud. Aga teeme niimoodi. Te peate välja mõtlema ühe sellise võlu sõna. Võib-olla ka mitu võlu sõna. Mina kasutan alati abrakadabra. Abrakadabra, see töötab väga hästi. Ja nüüd teeme nii. 3, 2, 1 ja nüüd öelge see sõna. Abrakadabra. Ja nüüd tegelikult midagi ei juhtunud. Aga nüüd me peame soovima ka. Soovime näiteks, et kui me hommikul ärkame, oleks kogu maailm läinud üle taastuv energiale. Lähed õhtul magama, teeme abrakadabra, kogu maailm taastuv energiel. Ja oletame, et nii lähebki. Mis siis oleks võita sellest? Kogu see lugu kaoks ära, poleks vaja kaevandada, need rahasid poleks vaja. Mis on siis sellel üleminekuks vaja? Kas me siis saame öelda, et me oleme saavutanud oma eesmärgi? Et maakera on jätkusuutlik. Euroopa muidugi esimene, nagu see plaan on, et kogu maakera on muutunud jätkusuutlikuks. Ei saa. Sellepärast ei saa, et me oma käitumist ei muuda. Mõned kindlasti muudavad, võib-olla isegi paljud, aga üldiselt käitumist ei muudeta. Sest et vaatakse, et tees, et meil oli võimalik see saada niimoodi korda. Ja ma arvan, et see selline tarbimine ja hävitamine saab vastupidi ainult hoogu juurde sellest. Ja see on ainult nüüd taastuv energiast kinni. Oli see võlumine. Üks mees, kes on päris mitmes valdkonnas siin tundub spetsialist, tahab saata atmosfääri suured õhupallid. Ja see ei ole mingisugune nali. Ta on ettevõte ja ta otsib riike, kus kohas seda teha. Need õhupallidest peaks pihustuma atmosfääri vääveldioksiid. Miks? Miks ta seda tahab teha, kui sellised õilsed plaanid on? Ma arvan, et üks põhjendus on see, et ei usu seda. Et on võimalik ise selliseid liigutusi ja lükkeid tehes midagi saavutada. Ja siis ainus võimalus, et oleks võimalik jätkata sellist tarbimispidu, ohjeldamatut, reostamist, valimatut, on see, et me peame hakkama lihtsalt päikese kuumust varjutama. Ma arvan, et nii teile kui mulle kindlasti tundub see vähemalt ohtlik, kui mitte hullumeelne. Kes on näinud filmi Snowpiercer, sest on ka Netflixis seriaal, see teab, et siis kunagi, mitte kunagi, siis kui see filmi tegevus toimus, sõitis mööda maakera, mis oli külmunud, ringi üks suur rong, kuhu olid kogutud umbes 1000 midagi peale inimest. Ja siis kogu eluks vajalik oli selles rongis. Ja miks see rong sõitis seal? Oodati, et äkki maakera hakkab sulama. Ja mis ta ära külmus üldse? Oli sellepärast, et inimesed käkkisid midagi ära. Ja siis üritasid seda ise korda teha. Ma arvan, see võiks olla selline piisav õpetus, et seda ei peaks nagu päris elus järgi proovima. Isegi kui on mõni teadlane, kes ütleb, et usaldage teadust. Võiks kasutada ajusid. Selline tore pilt, et ma tahaks oma jutu nüüd viia natukene majanduse peale samuti. Et see sama kasv, millega me oleme harjunud, mida ma arvan ka on täiesti põhjendamatult
on hakatud siis majanduskasvu võrdsustama üldise heaoluga, seda kasvu veavad ju tegelikult ettevõtjad. Ja ma arvan, mitte kellelgi, vähemalt mitte enamusel, ei ole plaan oma ettevõtet luues luua kasvu. Ma arvan, paljude plaan on teha teoks ideid, neil on mingisugune uudishimu, teha asju uut moodi ja sellega kaasneb kasv. Ja nagu me näeme, siis sellega kaasneb tegelikult lisaks sellele, et sellega kaasneb väga palju head, sellega kaasneb ka väga palju halba. Ja kui me oleme sõltuvuses sellest, et me majandus peab kogu aeg kasvama, siis see on üks pagana raske sõltuvus, millest välja tulla. Isegi arsti abiga. Ja siin siis üks mees räägib, see on jälle selline, taamal mulle tundub selline düstoopialaadne linn, et planeet küll hävines, aga mingil hetkel me tootsime oma aktsionäridele kõvasti kasumit. Ma sellest tahaks natukene rääkida. Et mida me oleme siin viimastel aastatel palju näinud, on sellist päris kiiret liikumist sotsialismi ja mõni siin ihaleb isegi kommunismi. See päris kiirete sammudega. Ja ma imestan seda, et seda ka riikides, kellel võiks olla veel see mälus, et mida tähendas elada kommunistlikus liiduvabariigis. Et just kui öeldakse, et kapitalism on kõikide hädade põhjus ja meil on vaja midagi selle asemele ja jah, võtame selle sotsialismi. Öeldakse, et teeme seda nüüd õigest, et mitte niimoodi nagu meil on lugematud näiteid, kuidas kõike halvasti tehti. Ameerika Ühendriikides on selline organisatsioon 70-ndatest juba nagu Business Round Table. Koosneb sellistest tippettevõtetest ja nende juhid pidasid vajalikuks allkirjastada sellise pöördumise. See oli 2019 aastal. Ja vaadake nüüd seda kohta, kus ma olen ringi ümber tõmmanud. See sai päris palju tähelepanu, siis kui see avalikustati. Et ettevõtte eesmärk on luua väärtust oma klientidele, panustada oma töötajatesse, käituda eetiliselt ja ausalt oma tarnijatega ja koostööpartneritega, toetada neid ühiskond ja keskkondi, kus me tegutseme, ja luua aktsionäridele pikkaajalist kasu. Nüüd, mis on selles uudset? Ma küsin teilt. Aga siis, kui see 2019. aastal avalikustati, see oli Wall Street Journalis üle kahe lehe. Esimesel lehel oli see ja teisel olid siis kõik allkirjastajad. See tähendab seda vähemalt minu hinnangul, et varasemalt kehtis ainult see viimane rida. Et see muu ei olnud üldse oluline. Öelge nüüd, et kas see on selline normaalne elu tegelikult. No ei ole ju. Aga midagi, mingisugune jää hakkas liikuma. Kaks aastat tagasi, pisut peale suvel, ma rääkisin investeerimisfestivalil. Ja ettekande pealkiri oli investeerimistrend, mis päästab maailma. Tolla ajal oli ESG võrdlemisi selline uus nähtus, uus trend. Ja sellest ma rääkisingi. Ma esimese asjana ütlesin muuses, et tegelikult maakera ei ole võimalik päästa. Teate miks? Sellepärast, et päike neelab maakera alla nagu nii. Päike kuumeneb kogu aeg ja maakeraga juhtub täpselt sama, mis juhtub nende planeetidega, mis on päikesele lähemal. Aga sinna läheb erinevatel hinnangutel 500 miljonit pluss aastat. Et miks on vaja oma elu teha meelega keeruliseks ja raskeks enne seda? Seda ma ei tea. Ja siis ma rääksin sellest ESG-st. ESG on ka üks teine selline valdkond, kus on tekkinud teatav selline skeptitsism
ja vaatad vastuseis, et see ESG on mingi selline asi, millega surutakse mingid ettevõtteid ja tänu sellele või tänu millele tarbija peab hakkama rohkem maksma mingide teenuste eest. Ja ma saan täiesti aru sellest. Täpselt niimoodi ongi. Aga natukene vaatame sinna asja sisse. Ma kohtusin umbes 3 aastat veits peale tagasi Rootsis ühe suure pensionifondi töötajaga. Ja ta on oma visiitkaardi mulle ja seal peal oli siis Head of Sustainability. Ehk kestlikkuse juht. Ja ta ütles, et tegelikult ta on seda tööd teinud juba 15 aastat. Aga selline fraas, mis on praegu selline laia tarbe fraas nagu kestlikkus, seda ei kasutatud siis. Et ta ütles, et siis seda nimetati nagu eetiliseks viisiks, kuidas äri teha. Ja vaatame natuke edasi. Mina arvan, et ESG või ESG-d võib vaadatagi kui eetikat või eetilist viisi äri tegemiseks, mida on võimalik mõõta. Ja vaadake, laske silmadega üle nüüd sellel. See ESG koosneb 3 asjast. Environmental ehk keskkond, social ehk keskkond, ühiskond ja governance ehk ettevõtte juhtimine. See on üks näide ESG maatriksist, mida ettevõtted võiksid mõõta ja oma investoritele või kes iganes seda soovib näha, näidata või raporteerida. Öelge mulle, kui palju siit on sellist, mis on teie arvates mõtetu. Et kui te olete avalik ettevõte, näiteks börsi ettevõte, kes kasutavad seda igapäevaselt juba mõnda aega, et kui palju siin on midagi sellist, mis ei ole normaalne viis, kuidas ettevõte võikski tegutseda. Et see, et sellel ei ole tähelepanu pööratud aastakümneid, ei tähenda, et see oleks täna vale. Et lihtsalt, ma arvan, meedial oleks samuti põhjust nagu peeglisse vaadata, et kui ta on valinud endale ühe teema, ühe valdkonna, millest ta peab ennast, vähemalt mingid väljaanded peavad ennast suureks eksperdiks, meditsiiniekspertiks, siis selline palju suurem valdkond, mis on tõsi keeruline ja palju keerulisem, kui COVIDit igapäevaselt raporteerida, on täiesti radarealt väljas. Võtke oma faktikontrolli ja hakkake otsima neid fakte siis, et mis on õige, mis on vale. Aga sellepärast või sinna kuidagi seda auru praegu ei ole jätkunud. Teate küll seda ütlust, et kui sul on kompleksne probleem, et siis sul on selleks lahendused, mis on kerged, lihtsad ja valed. Ja mulle tundub, et enam kompleksemat probleemi kui kliima ei ole võimalik välja mõelda. Ja sellepärast peaksid kõik, kes selle teemal sõna võtavad, hoolega otsima, analüüsima. Aga meil on igapäevaselt, et mitu inimest nakatus ja mitu inimest on haiglas. Jõudsite nüüd natukene vaadata. Minu arvamus on see, et see on täiesti normaalne info, mis võikski olla ettevõttel avalik. Seda pole lihtsalt varem tehtud. See on uus. Ja ma alla panin, et see asi huvitab. Minge vaadake. Näiteks meie näitel, millised, mis moodi seda oleks võimalik teha. Miks see on väga oluline ettevõtete jaoks? On see, et nõudlus on suur. Vaadake, ma panin võrdluseks 2017, see on EY raport, 2017-2018. Vaadake nüüd, mis moodi on inimeste käitumine muutunud. Et kui nad peaksid otsustama, kuhu raha investeerida, mida nad juba eos välistavad. Et sa ei saa raha. Nii lihtne ongi. Sinu ettevõttesse ei investeerita, kui sa ei suuda adresseerida kas või neid siin välja toodud riske. Ja see ei ole nalja asi, see on mitu aastat tagasi oli niimoodi. Tänaseks päevaks on oluliselt muutunud veel. Sama on muuses jaainvestoritega. Nad tahavad, et ettevõtte räägiks sellest. Näitaks, kuidas ta sellega tegeleb. Ma näitan teile kiirelt 3 slaidi. Eestis on üks ettevõte, kes nõustab juba aastaid ettevõtteid
kuidas siis muutuda muutuvas maailmas? Kuidas tegeleda sellise kestlikkuse ja rohelisuse ja kõige sellega? Ja see on tegelikult üks maru keeruline teema. On selline taksonoomiaks nimetatakse Euroopa Komisjonilt, mis sätestab, mida peavad ettevõtted hakkama raporteerima ja millal. Sellest ei ole ka eriti midagi kuulda. Keegi sellest ei räägi. See on mega oluline teema, sest see hakkab mõjutama mitte ainult ettevõtteid, aga iga indiviidi ja iga indiviidi rahakotti. See taksonoomia koosneb 1, 2, 3, 4, 5, 6 valdkonnast ja näete, siin nüüd on juba midagi välja toodud. Peale CO2 ja peale temperatuuri. Aga kujutage ette, kui palju see aega võttis. Me ennem seame endale tohutult ambitsioonikad eesmärgid ja alles siis hakkame töötama välja määrusi. Ja mis sellel pildil valesti on? Ma siin pikemalt ei peatu, aga ettevõtted, kes sellega tegelevad, siis teil on tagumine aeg ennast kurssi viia. Kuna see ajagraafik on vaadake umbes selline, et see kõigepealt muutub kohustuslikuks suurtele börsiettevõtetele, siis väikestele börsiettevõtetele ja siis suurtele ettevõtetele ja siis väikestele ettevõtetele. Ehk et kui te olete väikese ettevõtte juht või omanik, Eestis mõttes SME, VKE, ükskõik kuidas me seda nimetame, ja te mõtlete, et et mul on ju siin aega küll, siis ma ei taha nagu halbu sõnumeid teile tuua, aga teil ei ole aega. Kui pangad, suured ettevõtted, kes tegutsevad rahvusvaheliselt, hakkavad koguma mingit infot, selleks, et seda raporteerida või selleks, et seda avalikustada või näidata, ükskõik mida sellega teha, nad hakkavad koguma infot, siis mis te arvate, kus nad seda infot koguvad? Nad hakkavad seda koguma oma koostööpartneritelt, oma klientidelt, kelleks on, võib-olla ka teie ettevõte. Ehk et see tuleb tegelikult, küll mitte võib-olla jah, määruse või seaduse najal kohustuslikuks, aga ta tuleb kaudselt ja palju kiiremini, kui arvatakse. Ja see, et sel teemal on sisuliselt vaikus ja sellest räägivad ainult huvigrupid, üritades seda teemat ettevõteteni viia, on, ma ütleks, veider. Veel üks pilt Information is Beautiful slaidilt. Siin on mõned valdkonnad ja need numbrid on jällegi triljonites. Ja ma tõin selle tõttu, et panna natukene asju perspektiivi. Vaadake nüüd, seal ülemine on 2008. aasta finantskriis. Öeldakse, et mingid sektorid tegelikult lakuvad need haavu siia maani ja selleks kulus väidetavalt 15 triljonit dollarit. Koronaviiruse võitlus või sõda, nagu mõned ütlevad, see on muuses aasta aega vana slaid. Selleks ajaks ta oli võtnud sama palju raha juba. Siin on prognoositud, et kulub 27 triljonit. See 27 peaks olema tänaseks täis juba ja ma seda lõppu ei näe. Kujutage ette nüüd, Anja. Ja siis siin kõrval on globaalne see Green Deal või rohepööre. Mäletate, Euroopas oli see umbes 28 triljonit eurot, siis globaalselt on see 73. Et seda pilti vaadates meile tundub, et raha on. Inflatsioon möllab, aga meil on raha kulutada. Ma sisuliselt valida välja üks viirus ja panna sinna kaks korda rohkem raha, kui pandi näiteks finantskriisiga võitlemiseks või kaks korda rohkem raha, et Pariisi kliima eesmärkidega vastavusse viia ennast. Huvitaval ajal elame. Kus see raha tuleb siis? Arvasite õigesti. Raha trükitakse. See pilt on alates 2014. aastast. See on globaalne võlg, kus on nii avaliku sektori võlg kui erasektori võlg. Ja see punane on siis võla suhe SKT-sse ehk majanduskasvu. Ja see on vasakul teljel on triljonid, ehk et globaalselt oleks see võlgu umbes 300 triljonit dollarit.
ja see moodustab ei rohkem ega vähem kui 350% SKT-st. No tõstke käsi, kes ütleb, et see on jätkusuutlik. Kui see ei olnud jätkusuutlik juba, no see sama, kus see kas või graafik peale algab. Mis on variandid, kui võtame näiteks riigi. Kui riigid ei suuda oma võlgu tagasi maksta. Maksejõuetus, inflatsioon, mida me nüüd lõpuks näeme. 10 aastat on raha trükitud, nüüd on inflatsioon jõudnud ka mujale kui varadesse. Siiamaani oleme saanud nautida kinnisvarahindade ja aktsiahindade tõusu. Paljud kindlasti oma suurest tarkusest. Ma väidan, et väga suur osa on olnud sellel raha trükkil ja inflatsioonil seal. Mis variant teil on? Varade müük. Et näiteks IMF aitab sind välja, nagu aidata kunagi Kreekat. Või siin mingi kombinatsioon nendest. Ja viimane on midagi muud. Seal on ka erinevaid arvamusi, et mis siis saab. Et kas kõik võlad tuleb lihtsalt kokkuleppel korstnesse kirjutada või? Ma ei tea. Aga ma tean seda, et selline pilt oleks juhtme kokku ajanud kõikidel majandusteadlastel. Enne seda, kui selline tormiline rahatrükk peale hakkas. Ja see ei näita vaibumise märke. Üks selline hea pilt, mille ma leidsin kuskilt interneti avarustest, et 7-aastane avastab, et kõiki probleeme saab ju ravida niimoodi, et aga trükkime siis juurde. Et kõik on rumalad peale minu. Aga see on juba järgmine teema ja sellega ma lõpetan. Ma tänan teid tähelepanu eest, ma loodan, et teil oli huvitav ja ma loodan, et meil on aega ka mõneks küsimuseks. Jaa, suur aitäh sulle, Kaarel, ja virtuaalne aplaus sulle ka. Väga super minu mõelest, et sellised juhid nagu sina võtavad seda teemat südamega ja päriselt tahavad sellel teemal arutleda, et ma arvan, et see on suur väärtus ja ma loodan, et järjest rohkem nii suure ettevõtete kui ka väikeste ettevõtete juhte soovivad sel teemal arutleda ja sõna võtta, et see on kindlasti väga oluline. Ja ma mainin kõigile kuulajatele ka, et need küsimused, mis te saatsite registreerimisvormiga, need tegelikult ma kõik Kaarile juba edastasin varasemalt ja Kaarel tegelikult adresseeris neid küsimusi ka oma ettekandes. No ma püüdsin vähemalt, jah. Ja. Aga mõned teemad, mis siin ka kommentaariumis tulid, on näiteks majanduskasvu teema, mida sa samuti adresseerisid, et ma mäletan ka ise, kui ma õppisin esimesel kursusel majandust Tartu Ülikoolis, siis esimene asi, mis mulle nagu vastu hakkas, oligi see, et kui sulle õpetatakse, et ettevõtte ülimeesmärk on kasumi teenimine, et siis ma mõtlesin ise ka, et noh, ei saa ju ainult see olla, et midagi peab seal ikkagi veel olema või et kuidas me saaksime siis leida alternatiivi sellele majanduskasvule, et kuidas me saaksime teistmoodi teha? Ma arvan, et see ongi selline mõtteviiruse koht. Ja tegelikult ei pea otsima alternatiivi. Et see, millest ma rääkisin, et mis moodi tegelikult on ettevõtted ise hakanud suunema, need on ju kapitalistid. Need on nagu kapitalismi hälli, need kõige paremad pojad ja tütred, kes on vaadanud, et kuna nõudlus on suur, siis neil on vaja teha rohkem. Neil on vaja teha natuke teist moodi. See ei tähenda, et sellist kapitalismi, kui sellist oleks vaja kuidagi hakata muutma. Et pigem, ütleme, ma täna just nägin ühte head sellist pilti, Joe Rogan jagas seda, kus siis United Nations ütles läbi CNN-i, et kui Elon Musk annaks 2% oma varadest nälja hädaga võitlemiseks, siis oleks likvideeritud, et see on 6 miljardit. Elon Musk vastas sellele, ütles, et väga hea, et kui see on võimalik, et näidake mulle täpselt ära ja jälgime siis ka raamatupidamist avalikult, et kuidas te kulutate või kasutate ära selle 6 miljardit, et te ise kaasasite 8 midagi, aga nälja häda pole kuskile kadunud. Ehk see on see sotsialistlik mõtlemine, et kui kasumi teenimine ja majanduskasv ei ole ainus eesmärk, siis järelikult alternatiiv on sotsialism. Ja minu mõelest see on nii kaugel tõest, kui ma ei tea, Pluto maagirast. Et sul on võimalik nii palju muud teha. Üks väljend, ma ei tea, kuidas seda eesti keeles kõige paremini tõlkida, on conscious capitalism. Ehk et sa
sa teadvustad seda , mida sa teed , ehk et sa ei hävita lihtsalt , noh , vaata meie sinuga ka , eks ole , me ilmselt prügi maha ei loobi , on ju . Kui meil on vaja uued rehvid panna autole , me ei loobi vanu metsa alla . On ka neid muidugi , kes seda teevad , aga me ei tee seda . Et ma arvan , juba selline suunamuutus , ehk et hakata teadvustama seda , kuidas sinu tegevus mõjutab seda , kus sa tegutsed . Et see on väga oluline . Kas , ma arvan , et on väga hea , aga kas ainsa eesmärgina ei noh , teda lihtsalt ei tööta ? aga mis sa arvad , kas me peaksime majandusõpikud ümber kirjutama , et ei õpetataks 100 aastat ühte ja sama tõde nii-öelda tudengitele ? ma arvan , et majandusõpikute ümberkirjutamiseks oli õige aeg juba kuskil 6-7 aastat tagasi . ja see , mida me praegu näeme , see on ju ennekuulmatu . seda ei ole kunagi varem proovitud . ja see , millega see lõpeb , samamoodi . ma ei näe , ma tahaksin olla hästi optimistlik , et noh , küll me mõtleme , inimene on nii tark , mõtleb midagi välja , aga ma ei näe , mismoodi on võimalik nagu oma jõududega sellest välja tulla . no üks noh , klassikaline viis , kuidas Ameerika tuli oma sellisest võlakoormast välja , mis oli üle 100% SKT-st peale maailmasõda , oli see , et oli selline noh, normaalne inflatsioon ja hoiti intressid all , madalamal kui inflatsioon . ja äkki 20 aastaga seda 120-lt nad tulid kas 40% peale , tohutult kiiresti vähendasid võlga . seda toetas majanduskasv peale sõda , aga seda täna ju ei toimu . täna meil on olnud intressid nullis või negatiivsed kui kaua aega ? inflatsioon on olnud kus kohas ? Varades . kasvu sisuliselt pole , ehk et isegi sellised nagu majandusõpikust pärinevad viisid ei tööta . ja ma ei näe , et nüüd , kui me oleme lihtsalt nagu õhu või pärmi peal kasvatanud seda võlakogust , et nüüd on siit võimalik midagi , ma ei tea , näppe nipsutada , äkki peaks jälle mõtlema mingisuguse võlu sõna välja . Okei , jah , see teema kindlasti vajab veel arutamist , et kuidas siis edasi , et Euroopa Liidul on ju ka suur ambitsioon , et kõik need ilusad sõnad , mis nad on sinna kirja pannud oma roheleppesse , et ressursside taaskasutamine ja kõik see , et aga samal ajal noh , ikka kasvada , et kus väga õige , ma unustasin , ma tahtsin seda rõhutada tegelikult varem ka , et just see ringmajandus , millest ka see , mäletate seda sõõrikut , et see on väga-väga oluline . et sellest räägitakse täna palju vähem , ma tean mitmeid ettevõtteid , kes sellega tegeleb , aga millegipärast on see tunnel vaatamine , et see on see , mida meedia kaudu söödetakse sulle ette , et kõige kurja juur on see CO2 heide . ja see on väär . See on lihtsalt vale . et kui sa ei adresseeri kõiki neid komponente siis , mis seda kliimat muudavad , no kõik ju tegelikult tunnevad , see on vana nali , vaata , et kellele ei meeldiks , et Eestis oleks soojem ilm , on ju . aga see on ju no palju rohkematest aspektidest kinni . et kui me teame , et selline seesama , see süsinikuringlus on see on katkestatud ära , sellepärast et sul ei ole neid vihmametsi , kes tooksid sisuliselt ookeani kohalt vihma . sealt tuleb nende nimi , vihmamets . sellest nagu ei , see oleks selline , mida peaks rääkima , kirjutama , et mida see tähendab , et miks selline see tunnelmõtlemine ei tööta , siis ma jälle mõtlen , vaatas selle koroona peale , et seal ju noh , muud ei olegi kui tunnelmõtlemine . et võib-olla siis mõeldakse , et aga nii ongi okei okay.  Jah , ma kiiresti ütlen ära ka , et see seminar ei ole ainukene , mida me korraldame , et tegelikult meil on selline rohepöörde webinaride sari ja tegelikult juba homme on meil toimumas üks töötuba , kus meil on Hollandi ringmajandusekspert kohal ja me arutamegi , et kuidas ettevõtted saaksid disainida oma ärimudeleid rohkem ringseteks . ja kes seda muuseas ka teeb , nagu see ettevõtted löövad kaasa , meie ka kusjuures on Rohetiiger . Et Rohetiigris siis , mis on jällegi siis huvigrupp , eks , mis tõmbas need ettevõtted kokku ja hakkas ise lahendama probleeme . kui me nüüd paneme selle sinna konteksti , et noh , Euroopa Liit on mingid eesmärgid võtnud ja noh , jällegi ma ei taha nagu olla kriitiline või irooniline , aga noh , kus need triljonid tulevad ? trükiseks . jah . ma kiiresti veel küsin paar küsimust
veel , et sa mainisid seal emotsionaalset intelligentsust ja üleüldist sellist empaatiavõimet , et ma olen ise ka tähele pannud , et see , et meil on selline põud ühiskonnas . aga mis sa arvad , kas seda üldse on võimalik kuidagi arendada , et kui inimesel nagu ei ole seda loomulikul teel , et kas ta saab seda kuidagi arendada ? no sellest on kirjutatud eraldi raamatuid , et kuidas emotsionaalset intelligentsust on võimalik arendada . ma tahaks rääkida siin Gunnar Aarmast . vaata , Gunnar Aarma on öelnud , et inimene peaks elama loodusega harmoonias . ja see ei tähenda nüüd seda , et ma peaks keksima metsa all kogu aeg või noh , tegema kõik taastuvalt või taastuvkasutuses . et see , ma arvan , et inimene on nagu kaugenenud , et me oleme nagu tõusnud , inimene on looduse kroon . mis jama see on ? et kuidas , mis kroon inimene on ? et inimene on kuidagi ja ma jällegi , et ei räägi ju kõikide eest , aga mul on selline mulje jäänud , et paljude hädade probleem on just see , et see harmoonia on kadunud . et me saadame oma lapsed väiksest peast minema silma alt lasteaedadesse , seal neid siis õpetatakse koolidesse . siis me käime , oleme võtnud endale sellise elukorralduse , kus me istume sisuliselt väga paljud vähemalt 9-5-ni . et me nagu loodust ei näegi . ja siis me oleme sellises virtuaalses reaalsuses ja mõtleme , et see on nagu täitsa okei . et ma arvan, et ei ole ja ma arvan , et väga palju nendest probleemidest sellest tulenebki . et on kaugenetud looduses siis . ja võtaks sellised väiksed sammud tagasi sinnapoole . kusjuures sellega seoses mul endal tekkis ka mõte , et sa rääkisid sellest elektri hinna tõusust ja kõik , mis meid võib ees oodata , et kas siis , mida soovitada inimestele , et kas üldse tasub endale osta siia suurlinnadesse kortereid või hoopis tuleks osta kuhugi metsa sisse ja panna päikesepaneelid ja proovida kuidagi autonoomselt hakkama saada ? no ma ei tea , iga inimene mõtleb ise , ma tean väga paljusid inimesi , kes sooviks elada maal , ma arvan , maal elamine on luksus tänasel päeval . noh , me mõtleme koolide peale , mõtleme üldiste sellist noh , hädaks või eluks vajalike teenuste peale . et see on luksus , et elada täna ainult maal . aga üldiselt ma olen sinuga loomulikult nõus , et mina näiteks küll tahan ära saada linnast tihti . ma arvan , et selle siinkohal ongi hea aeg lõpetada . aitäh kõigile kuulajatele , aitäh Kaarel veel kord . ja kui keegi veel soovib sellel teemal oma mõtteid jagada , siis te võite minuga ühendust võtta . minu nimi on Kaisa Hansen . aitäh . aitäh .